Samơ̆ dơ̆ng ƀing ta kiăng hmư̆ biă kơ ƀing hlăk ai kiăng kơ pơdah rup Khua Yang Yêsu pô pơklaih tơkeng laih amăng mlam, kiăng kơ ƀing hlăk ai ƀing ta prăp pơrmet kơ tơlơi ƀing ta či găn nao kơ tơlơi pơdah rup Khua Yang Yêsu tơkeng. Ăt bĕ kơ ƀing gih Noel truh laih, Yêsu trŭn čang pơklaih. Pơtao phrâo trŭn laih, ơ phung ƀing gih, ƀơi hrơi Ñu kơkuh kơ Ñu. Gơmơi hơ̆k kơdơ̆k yơh kiăng adoh mơit ling jing adoh bơni kơ Ñu. Wơ̆t tơdah ƀu rin ƀing gơmơi triu, dưi sa tơlơi triu pơyơr kơ Ñu. Anai nê ƀing pơtao buh sa boh pơtŭ pơčrang mơ̆ng ngŏ kiăng brơi tơlơi sŭ. Boh pơtŭ prŏng anŭn pơčrang đah băk ñu yơh klâo čô grŏng sah. Tơlơi khăp biă mă kơ abih bang lĕ rin Ñu. Haleluya. Pơtao abih bang pơtao rơbê Ñu kiăng tŭ tuh hơdip nanao. Lĕ čŭt. Arăng brơi kơ ñu tơlơi dưi wai lăng. Tơlơi lăng lĕ anŭn dêh čar pơtao. Kiăng kơ abih bang ană plơi pla, ƀing kơnung djuai, laih anŭn ƀing tơlơi hiăp hawa, ƀing mă bruă kơ ñu, tơlơi ñu wai lăng dŏ nanao, ƀu thâo ƀu ôh. Anai sa čô ană djai pi čan mi ñu, tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn arăng pơanăn ñu Emanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Mŭt amăng pran jua, mŭt amăng pran jua, mŭt bĕ amăng tơlơi anai. Ơ Ơi Adai, mŭt bĕ ră anai, mŭt amăng kâo, amăng pran jua kâo, brơi hăng. Kơkuh kơ Ih yơh, ăt biă mă kơ Ih, yua kơ tơkrah ƀing đah kơmơi Ih yơh, mơnuih Ơi Adai pap, laih anŭn Khua Yang dŏ hrŏm hăng Ih. Yôm tơlơi kơkuh anai lĕ. Ơ H'Mari, anăm ih huĭ ôh, yua kơ ih hmâo laih tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai. Laih anŭn anai nê ih či pi čan, či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn ih či pŏk anăn ñu Yêsu. Ñu či ngă prŏng, laih anŭn arăng či iâu ñu Khua Yang hăng ngŏ adih. Laih anŭn Ơi Adai či brơi kơ ñu grê pơtao Dawid ơi kơ ñu. Ñu či wai lăng sang anŏ Yakôb. Laih anŭn dêh čar pơtao ñu ƀu thâo đŭn ôh. Yôm tơlơi anŭn thâo či lĕ, yua kơ kâo ƀu hmâo rơkơi ôh. Yua kơ ih hmâo laih tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn abih dêh pơtao ñu ƀu thâo đŭn ôh. Kâo jing ding kơna Ih, brơi tơlơi anŭn truh hăng tơlơi Ih kiăng. Hiư̆m tơlơi anai jing hĭ djơ̆ tui anŭn laih? Kâo pơmĭn dah H'Mari sa čô mơnuih tơpă, thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, laih anŭn sa čô mơnuih tơpă hơnơ̆ng samơ̆ hiư̆m ñu ngă hĭ tui anŭn laih tui hăng tơlơi juăt. Môis pơtô kơ ñu lăng kơ hrăng glŏm boh pơtâo yơh. Samơ̆ lui hĭ bĕ hiam hloh pap brơi hăng lui ñu hăng tơlơi hơgŏm đôč. Ơ Yôsep, ană tơčô Dawid, anăm huĭ ôh ngă ba hăng ih H'Mari, bơnai ih, yua kơ ñu dŏ pi kian anŭn tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn ih či pŏk anăn ñu Yêsu, yua kơ mơ̆ng ană nge anŭn či pơklaih ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh. Ih rai mơ̆ng čar pă? Čar Galilê. Čar Galilê. Ih plơi hloi? Plơi Nazaret. Plơi Nazaret. Hloi anăn ih? Anăn kâo Blŭk. Anăn ih Blŭk. Hloi gah arăng anŭn? Anai kâo. Mơnai grơi hloi? Karôt. Karôt. Rơbat hiam bĕ. Ih rai mơ̆ng čar pă? Čar Galilê. Čar Galilê. Ih plơi pă? Plơi Betlehem. Plơi Betlehem. Hloi anăn ih? Rơlan Siu Thúy. Rơlan Siu Thúy. Hloi gah arăng anŭn? Pô khăp kâo. Pô khăp ih hă? Hloi anăn ñu? Kơ Pă Thi. Kơ Pă Thi. Rơbat hiam bĕ. Yơh, tơdih biă mă. Truh kâo lĕ. Tơngul lĕ mơ̆ng prê truh kâo lĕ. Ih rai mơ̆ng čar pă? Ih rai mơ̆ng čar pă? Kâo laĭ dơ̆ng, ih rai mơ̆ng čar pă? Ñu laĭ ngĕt anai. Tơngul lĕ, ñu laĭ ih mơ̆ng čar pă? Ih, ngĕt yơh. Plơi Nasaret. Plơi Nasaret. Ih rai mơ̆ng plơi pă? Het. Ih rai mơ̆ng plơi pă? Ña tŏng, ña tŏng lĕ. Việt, ñu laĭ. Ñu laĭ ta mơ̆ng plơi pă? Plơi Galilê. Galilê. Hlơi anăn ih? Anăn kâo Brôñ. B R Ô Ñ. Hlơi kơ rŏng anŭn? Brôñ. Kâo. Brôñ. Rơbat hiam ĕ. Ih rai mơ̆ng čar pă? Čar Galilê. Čar Galilê. Ih plơi pă? Plơi Nasaret. Plơi Nasaret. Hlơi anăn ih? Yôsep. Yôsep. Hlơi kơ rŏng anŭn? Mơnai kâo. Anăn ñu hlơi? H'Mari. H'Mari. Rơbat hiam bĕ. Hrơi anai mơnuih lu biă mă bruă gleh đơi. Pơtao Sêsar yom mơtă mơhưm hăng sa prăk arăng tơča ƀu thâo čang ta. Rĭm čô tui rai tơña sang đih amăng sang juh kâo. Kâo hmâo tơlơi hơget mơ̆? Ih ƀu thâo hă? Yua kơ pơtao Sêsar yom mă ană plơi pla tơča lĕ anŭn čih mơmŭt anăn amăng hră. Jing akŏ ƀu brơi arăng pơtă amăng sang juh. Klih. Kâo čih laih laĭ hră laĭ pơthâo brơi kơnăl. Pơ̆ng mơ̆ng ƀu hmâo neh đih tah amăng sang juh kâo. Mĭt hai, mĭt hai. Brơi kơ kâo mŭt bĕ. Kâo čih laih hră laĭ pơthâo brơi kơnăl. Ƀu hmâo đih tah amăng sang juh kâo. Nah, kâo čih laih hră laĭ pơthâo brơi kơnăl. Ƀu hmâo neh đih tah amăng sang juh kâo. Sĭt yơh tơlơi anŭn hmâo ngă kơ kâo huĭ ôh. Samơ̆ yua kơ mơnai kâo H'Mari hơñu. Pơtih phơi truh laih hmâo mơ̆n anih dưi brơi kơ ñu amăng sang. Pă ñu ƀu hmâo đih tah. Sĭt yơh tơlơi anŭn Martha, samơ̆ kâo hmâo anih kơ ñu amăng sang yơh. Ê, blăng. Dŏ amăng rơmô đôč ñu gah biă mơ̆n. Tŭ mơ̆n bơni kơ ih. Pap amai adơi, ƀing gih dŏ amăng anih grih grih. Pap amai adơi. Mơak biă mă mlam anai kơtŭ čang đah biă mă. Brơi ta dŏ krŏng bĕ. Alô. Lăng ai, hrơi anai Yang Mêsi trŭn mlam anai yơh. Nao ĕp triu ta bĕ. Sa, dua, pă, rơma, năm, tơjuh, 100. Sa, dua, 100. Abih triu ta, ta abih sa sen. Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră pơthâo brơi ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam. Jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng kơ abih bang mơnuih hmâo sa tơlơi su prŏng yơh. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng hmâo tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn Ñu. Ƀing gih či ƀuh sa čô ană nge săm ƀơi khăn, laih anŭn đih amăng atŏng rơ̆k. Nao bĕ pơ plơi Betlehem anŭn lăng hĭ hơget tơlơi truh Khua Yang laĭ brơi pơthâo kơ abih bang ƀing wai triu ta. Nao bĕ ta. Nah, kâo čih laih hră laĭ pơthâo brơi kơnăl. Pơ̆ng amăng ƀu hmâo anih tah amăng sang juh kâo. Gơmơi ƀu čang sem sang đih ôh. Hơget ƀing gih kiăng? Gơmơi čang ĕp lăng sa čô pô pơklaih tơkeng laih mlam anai. Kâo ƀu thâo kơ arăng tơkeng kơ sa čô pô pơklaih ôh. Kâo thâo kơ arăng tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi mlam anai amăng war rơmô kâo. Hmâo sa čô ling jang hiam laĭ pơthâo gơmơi tơdah gơmơi dŏ wai triu pơ tơdron. Tui mơ̆n gơmơi mŭt nao lăng ñu. Ơ, tui mơ̆n. Anŭn yơh kâo laĭ Martha, hơyom biă mă, tơdah ta jum Yôsep hăng Mari amăng anih sang ta. Thâo anŭn. Yang Krist, Yang Mêsi trŭn rai laih gơmơi hmâo ƀuh. Tơlơi ang yang Khua Yang Pô Pơklaih ƀing ta mơ̆ng war rơmô. Tơlơi Ơi Adai khăp kơ Ama mơnuih kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Yang ah, Ih brơi kơ kâo ding kơna djai, rơnŭk rơnua tui hăng tơlơi Ih hmâo ƀuăn laih kơ kâo hlâo. Yua kơ mơta hmâo ƀuh laih tơlơi Ih pơklaih, tơlơi pơklaih anŭn Ih brơi ƀơi anăp abih bang plei pla, ñu jing ha tơlơi bơngač, kiăng pơrơđah ƀing ană tuai, laih anŭn jing tơlơi ang yang. Kơ Israel ană plei pla Ih, čơđai anai či jing sa tơlơi pơtrâo brơi mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ lu mơnuih ƀu tui gưt ñu ôh, yua kơ anŭn đao tơña či klâo ruă kơtang amăng pran jua ih. Pơlu mơnuih Israel či tơgŭ đĭ, ƀôdah lĕ truh yua kơ Yêsu. Laih anŭn lu mơnuih pơrơđah tơlơi pơmĭn hơgŏm amăng pran jua gơñu. Bơni kơ ƀing gih, Ơi Adai brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo mơ̆ng Ôk. Siam. Kâo nao Sing Tŭ. Kâo Sing Tŭ mơ̆n. Siam. Kâo Sing Tŭ mơ̆n. Pơpă anih arăng phrâo tơkeng pơtao Yuđa? Gơmơi ƀu thâo. Hiư̆m ƀing gih laĭ ƀing gih ƀu dưi thâo? Gơmơi ƀu thâo ôh arăng phrâo tơkeng akŏ pơtao anŭn, kơnơ̆ng gơmơi thâo Hêrôd đôč. Hiư̆m ƀing gih laĭ ƀing gih ƀu thâo ôh kơ arăng phrâo tơkeng kơ pơtao anŭn lĕ? Yua kơ gơmơi hmâo ƀuh laih boh pơtŭ pơrơđah laih hăng adih. Anŭn yơh gơmơi rai čang kơkuh kơ ñu. Gơmơi ƀu thâo ôh. Hiư̆m gơñu laĭ arăng phrâo tơkeng pơtao anŭn lĕ? Gơmơi laĭ gơmơi ƀu thâo ôh. Sa čô, biă lăng ñu. Brơi ƀing gơñu mŭt rai bĕ. Sa lĕ. Mơ̆ng pă ƀing gih rai, lu la lu lin? Pơpă pơtao ană Yuđa tơkeng lĕ? Pơtao phrâo hă? Mơ̆ng pă ƀing gih hmư̆ tơlơi anai? Kâo yơh pơtao ană Yuđa, mơ̆ng đưm đă hlâo adih. Gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ, laih anŭn gơmơi rai čang kơkuh kơ gơñu. Pă ñu trŭn rai? Pô plơi Betlehem yơh, yua kơ pô laĭ lui hlâo hmâo laĭ lui laih. Kâo thâo klâo čô pơtao anai čang pơblŭ lŏ kâo. Tơhăt. Ba klâo čô pơtao nao pơ anih pơdơi. Tơhăt. Iâu rai khua pô čih hră rai pơ anai. Salem. Pơpă kơ rih trŭn rai lĕ? Pô plơi Betlehem amăng čar Yuđa yơh. Yua kơ nai nê pô laĭ lui hlâo hmâo čih: Ană plơi Betlehem čar Yuđa ih, ƀu anet hloh khul plơi prŏng amăng čar Yuđa ôh. Yua kơ ih tơbiă rai sa čô prŏng, ih či ba ană Israel, ană plơi kâo. Salem. Salem. Tơhăt. Iâu klâo čô pơtao rai pơ anai. Salem. Ră anai ƀing gih nao bĕ pơ plơi Betlehem anŭn, jih nao tơña lăng kơ ană nge anŭn, tơdah ƀuh brơi ƀing gih laĭ kơ kâo thâo, kâo ăt kiăng nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Salem. Nao. Kâo pơyơr mơ̆n yom biă mă brơi pô pơtao Betlehem, ñu či wai lăng abih bang lŏn tơnah nanao ƀu thâo đuaĭ ôh. Kâo rai pơyơr mơ̆n yom biă mă. Yakôbô hăng kâo pơyơr kơ ih ƀu hmâo tŭ kơ tơlơi mơyang hăng ngŏ tơlơi iâu laĭ tơlơi bơni đĭ Ơi Adai bơni hơơč kơ anăn Yêsu. Kâo pơyơr kơtăk kyâo bâo hiam anai, ƀu hmâo tŭ kơ tơlơi ih djai, ih či tuh drah pơ kyâo bơrơkal, arăng či hơdơr ih laih anŭn pơsat. Ơ Yôsep, brơi tơgŭ bĕ, ñă ba hăng brơi mă ba čơđai anet anai hăng amĭ ñu, đuaĭ bĕ pơ čar Êjip, yua kơ pơtao Hêrôd kiăng pơdjai hĭ čơđai anet anai. Yua kơ ling jang hiam laĭ brơi kơ kâo thâo mơ̆n anai. Kơ pơtao Hêrôd kiăng pơdjai hĭ ană nge anai, brơi ta nao tañ bĕ. Ơ, kâo thâo laih klâo čô pơtao anai. Samơ̆ kơ ñu ƀu laĭ glaĭ kơ kâo thâo ôh. Kâo thâo laih anih ñu dŏ. Tahan. Nao bĕ pơ plơi Betlehem anŭn. Kâo pơdjai abih čơđai anet, tơdang mơ̆ng 2 thŭn trŭn pơ yŭ, djai abih. Sa čô čơđai anet, čang laĭ ngă pơtao hloh kơ kâo. Kâo pơdjai abih ñu. Tui anŭn ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, kơ ƀing hlăk ai, kơ ƀing ană mơnuih ƀing ta, ñu hmâo pơdah rup, kiăng laih.